Alors, voici mon chien, Marguerite. Marguerite! Margot! C'est un chien chinois à crête, donc ben, elle vient de manger. Comme on peut voir, c'est de la peau. Elle est curieuse. Elle a des petits poils juste sur la tête. Et comme on peut voir ici, juste sur la queue et un petit peu sur les pattes. C'est ça. Puis, ben c'est mon chien, Marguerite. Chien chinois à crête.